Yazi lento iyangikhathaza manje. Akasekho umuntu okhuluma ngesindebele. Sonke lapha sikhuluma ngesikhiwa. Esikolo isikhiwa. Ngikhaya isikhiwa. Emsebenzini isikhiwa. Yonke indawo isikhiwa. Isindebele singena ngapha. Akasekho umuntu okhuluma ngesindebele. Ngiyalibuza nini? Mbani ozokhuluma ngesindebele? Ngifuna libhale kuma comment section. Mbani okhuluma ngesindebele? Akekho umuntu okhuluma ngesindebele. Ngoba sonke sikhuluma ngesikhiwa, sesilahla ulimi lethu, sesilucutha njengenkukhu. Sicuthe silahlele khatshana, sicuthe silahlele khatshana. Ulimi lethu lolu mele silugcine, mele silugogose, mele siziqhenye ngalo. Singavumi lulahleke ngoba ulimi lethu lolu ngolwethu, mele siluthande. Mele futhi siziqhenye ngalo. Sengize ngakhohlwa ukulibingelela abangani bami ngoba into leyo ngani ingumthwalo emahlombeni. Ngiyaxolisa abangani bami. Ngabe ngilibingelelile kodwa into leyo umthwalo ongisindayo emahlombeni. Yikho mina ngikhona ngoba ngifisa sikhulume ngesindebele sonke, siziqhenye ngalo. Singabi le ndaba, sikhulume ngolimi lethu ngoba ulimi lolu ngolwethu. Mele silugogose, mele siluqhenye, singalicuthi njengenyoni, njengenkukhu. Asiqhubekeni ngokufunda ngezinyanga zomnyaka. Sizaqala ngomfumfu. Ngo-October lo ngesikhiwa. Ngalesi sikhathi izihlahla ziyabe sezihluma, sezimfumfula. Yikho sisithi inyanga ngumfumfu. Kulandele uLwezi. NgoNovember lo ngesikhiwa. Ngalesi sikhathi izihlahla ziyabe sezihlumile. Izibungu lamaqoqo esekhala egangeni. Lokhu ukukhala sithi ukulweza. Yikho sisithi linyanga ngoLwezi. Kulandele uMpalakazi. Lesi sikhathi izinyamazana eziningi, ikakhulu impala, ziyabe sezimithi njalo sezizala. Yikho sithi linyanga uMpalakazi. Namhla bangani bami ngiza kuma lapho, kodwa ngizabuya futhi ngelinye ilanga. Evalelisa uMangwenya, uhlasuma umuntu emantusinda amanzi, izitha zonkhonto. Bambolunye singabambili sifuze konina. Kanti ibhodla amanzi lento abafakazana bebhodla utshwala. Sijela sabakwena into ehlala emanzini, into ehlala igeza. Ikhuluma ngento ehlala emanzini, into ehlala igeza. Ngiyangizwa nje ngingumntaka kaMandlovu.